Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu witrun yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'amihil kamila wal zahira wal batinah, qadiman wa haditha. Wassalatu wassalamu ala sayyidinal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Al-Fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, min rijalikum walakin Rasulallah Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wa kana Allahu bi kulli syai'in alima. Al-ayah, amma ba'du. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ibu nyai, wabil khusus è ka'dinto Kiai Haji Fauzan, Kiai Baihaqi, Kiai Iqbal, bân para ajunan kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' ngaonèngè asmaèpon para ajunan. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ibu nyai, wabil khusus para ibu nyai. È ka'dinto Nyai Nur Mujahadah, Nyai Hajah Masluha, Nyai Muzayyanah, Nyai Halimah, Nyai Bahah, Nyai Khadijah, Nyai Sunah, Nyai sadhâjâ. Cè' bânnya'an. Aduh, kobâs sapa cimol mangkèn lagi. Wuh, Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâna para nyai sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, aparatur negara, pejabat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, Bu Kalèbun Badung, è ka'dinto Ibu Fitria yang kami hormati, atau Bapak Musyaffa. Mon jhângan ghulâ lambâ' kaya. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sahibul bait, tuan rumah sekeluarga, Bapak Haji Mulyadi. Bapak Haji, cok asiaran molaè ghellâ'. Cè' pèlek ghâjâ'ân kaulâ, ya Allah, ta' mon-nemmo tuan rumah ngarè pèlek prana. Alhamdulillah. Ghâtè. Ghâ', tepuk tangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Haji Mulyadi beserta Ibu Hajah Hindun. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ibu-ibu yang cantik-cantik, alhamdulillah. He Rabbil. Pak-bapak sè theng-ghântheng, alhamdulillah. Banserin wal banserot. Wal banserep. Bânnè banser napa? Iyâ, pajâgâ-pajâgâ aparat-aparat keamanan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, segenap panitia penyelenggara Maulid Rasul pada sore hari ini sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mon tadâ' panitia ta' kèra massa'. Bhender? Mon tadâ' panitia, tadâ' sè ngampara la. Mon tadâ' panitia, tadâ' sè monduwâ. Kejjhâ' berkat jiyâ kana'. Ghâllu èsiarraghi, Pak Haji. Sè ngaprangko, prangko toko tebus iku. Aduh, anèka bânnè karo kobâsa, Pak Haji, mon kobâsa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ molaè ghellâ' ghun maso' la bhunga kaulâ, Bu. Anapa? Rèng soghi amolod rajâ. Ajhi èberri' nasè' bherrâs-bherrâs. Buka, buka, buka. Engko' terro taowa. Yo. Bâdâ mènnya', alhamdulillah. Bâdâ Sprite. Bâdâ ghulâ. Bâdâ bherrâs. Alhamdulillah, salatullah. Indung-indung. Kepala desa. Kaulâ acaramah è Bhângkalan, Bu, neng Kota Bârâ'. Pas ngoca', "Indung-indung," kan biasana kepala indung nèka, Bu. "Indung-indung, kepala indung," pas ngoca', "Indung-indung, kepala desa." Embu' ngendung eppa' sossa. Pas ngoca' kaulâ ka na'-kana', "Arapa sossa, Cong?" Can kaulâ. Tao, iku. Allah, ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Korang. Korang. Lanjut. Sampè' dhâggi'. Lagghu'. Dumalem. Jhâlânan kaulâ molèya. Atau ghuwâ bâdhung malolo. Jhâ' ghellâ' molaè ghu-lagghu' mangkat ka Tobâi kaulâ, Bu. La pas ro kalèro tangghâl para. Jhâ' rèng jhâtana bâri' la pas tompo' kennèng jimol mangkèn. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Syukur, alhamdulillah. Kaulâ bân panjhennengngan sampèyan mangkèn tapangghi salèra, alhamdulillah. Kaulâ èparèngè bârâs. Sakalangkong dâ' Kè Fauzan, bâdâ Kè Fauzan, bâdâ, bâdâ. Ghubâr. Ghubâr. Sakalangkong Kè Fauzan sè èdu'aaghi molaè ghellâ' mandhâr bisa sehat nyefarroha, bisa panjhennengngan nyepcep èlmona. Amin, Allahumma. Sakalangkong duwâna, Bu, kaulâ ghering para' matè, yâ, Bu. Nèka ghâmbhârrâ, Bu, sampèyan ngriming ngatèla ghâmbhârrâ. Ah. Dâ' som, Pak. Nèka, nèka, nèka. Oh. Oh, aduh, iyâ ta' tao. Gitu. Yâ, pokokna ghering sara para' matè, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ tuan rumah mangkèn nèka, Ibu Hajah Hindun nèka polana pas amolod rajâ nga' nèka, anapa? Polana marè ghering sara. Padâ bi' kaulâ. Bi' Allah èpaodi', alhamdulillahirabbil. Sampèyan odi' nèka sokkor ka Allah. Ngèdhing, Bu? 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 Mèrèttong nè'mat palèng rajâ dâri Ghustè Allah, nè'mat iman. Nè'mat. Nè'mat. Bisa sholat, alhamdulillah. Bisa apasa, alhamdulillah. Ibadah laèn, alhamdulillah. Nèka, nomer duwâ', nè'mat sehat. Makè iman mon ta' sehat. Bhender, hi, bhender, bhender, bhender. Islam, iman, kèng ta' sehat, stroke, ta' ghuli sakalè, Bu. Bhender, ghi? Dhâddhi sokkorè ka panjhennengngan sehat. Hu, mon sampèyan ta' toman ghering kecca'. Mon ta' toman ghering, ta' toman ghering. Duh. Jhâ' ghun soko ngajhi, yâ, duwâ' apa'. Mon kennèng dhibi', masyaallah. Ghi napa ngghi? Sokkorè sehat, alhamdulillah. Ngèdhâ tèdung, alhamdulillah. Nyaman ngakan. Ana' bârâs kabbhi. Lakè ta' binè polè. Kan sokkor, Bu, lakèna bi' kadhibi', ta' ghi? Nyai dukanè ghulâ mon kiyaè sè amadu kassa. Èkowa. Nyè Roha arapa Nyè Farroha jâ macè' saran ka orèng amadu èkowa. Ka orèng rajâ duwâ', jhâ' rajâ ghânjhârna. Ghi napa ngghi? Èkabâlâ, èkabâlâ, lè ngèdhing kabhâr. Ghu'-agghu' dhing dâpa' ka sowarghâ. Ghi, Bu', ghi? Orèng binè' sè ta' amadhu, bi' orèng sè amadhu, pas ngoca' sè ta' amadhu, "Ya Allah, mon kadhung tao ghânjhârra jhâ' nga' rowa, ya Allah, orèng amadhu arapa lambâ' ko' mè' ta' amadhu." Kè'-lakè' pèrak. Ollè dhukungan. Bi-lebbi lakè ghulâ. Ghulâ ghering, Bu, èpatabâri. Abinè polè sampèyan, Ma'. Enjâ', yâ. Nèser, Ma, sampèyan aon-taon, ghulâ ghering 3 taon, Bu, 3 taon, Bu. Ta' tao rassa napa. Tèghâ ngobu ajâm. Aghâbây lajângan, narèk lajângan, kasihan dâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Enjâ', ta' abinè laèn, sè abinè bi' ghulâ. Tandhâ', tandhâ' sè abinè polè tandhâ'. Enjâ', abinè kakè tho' èkowa. Yâ, bocor, salamet ghi' kennèng rabâdhi, Bu. Ghi' raddhin polè. Hai, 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 aduh manisnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Syukur, alhamdulillah. È kasempadhân sè ponno berkah ini, kita berjumpa, alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan perjumpaan ini bisa membawa manfaat dan maunah dari Allah Subhanahu. Doa yang kedua, mudah-mudahan semua ahli kubur di alam barzah, karena adanya pengajian Maulid Rasul pada sore hari ini, mudah-mudahan diampuni dosa mereka, diterima amal ibadah mereka, dijadikan ahli sorga. Amin, Allahumma. Doa yang ketiga, mudah-mudahan anak cucu kita, salihin dan salihat, manfaat, barakah, bahagia dunia akhirat. Amin, Allahumma. Mandhâr na' poto kaulâ panjhennengngan bhâjhrâ kabbhi. Dhunnya akhèrat. Mandhâr pènter kabbhi. Mandhâr apal Qur'an kabbhi. Mandhâr parèngana dhâddhi orèng sè dhâr-bhendhâr. Dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Sè lebur ka Allah. Cinta ka Rasulullah. Cinta keluargana Rasulullah. Cinta ka ulama. Cinta ka syuhada. Cinta ka shalihin. Amin, Allahumma. Mandhâr lebur dâ' Ghustè Allah. Amin. Selalu Allah dalam hatinya. Amin, Allahumma. Allah bâdâ è atèna. Amin, Allahumma. Sehingga mon bâdâ Allah è atè, ta' ghâmpang alako maksiat, tako', arassa atè ètengalè Allah, bhâdhân ètengalè Allah. Sè maksiat tako'. Amin, Allahumma. Ngèrèng nyebbhut asmana Allah. Allah, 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 ala nuri Rasul. Allah. Ala nuri Rasulillah. Allah. Ala nuri Rasul. Ya Rabb bil Mustafa, balligh maqasidana. Bareng. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami, waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Allah. Allah. Langkong, langkong. Ala nuri Rasulillah. Allah. Shalawatullah atas anjunan Ghustè Kanjeng Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabi akadhi ajunan. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan sadhâjâ korè Islam, Kapan dâpa' ka Maulid Rasul, bulân Molod, pèra' kabbhi, ta' ènggi, Bu? Padahal sampèyan ta' èberri' napa. Ghun roma èberri' bherrâs bi' cimol. Bân laèn-laènna ghi napa ènggi? Tapè bhungana ta' bisa èokor bi' nèka, ta' bisa dilukis dengan kata-kata, ghi napa ènggi? Bhungana panjhennengngan lebur ka Kanjeng Nabi, lebur lahir Kanjeng Nabi. Panjhennengngan ta' bisa èlukiskan bi' kata-kata, ghi napa ènggi? Ta' bisa èdhâbuwâghi bi' lèsan, ghi napa ènggi? Dâri bhungana dâpa' ka arè èpaodi', ya Allah, alhamdulillah, la dâpa' ka mongolotan. Bhender ghi? Alhamdulillah, dâpa' ka pasa'an, ghi napa ènggi? Dhâddhi berarti omor panjhennengngan bi' Ghustè Allah èpasèhat, ta' saghârâsa temmo dâpa' ka bulân pabhunga bâbârâ lahèrra Kanjeng Nabi tangghâl, "Man lam yafrah bi maulidir Rasul, lam yara farhan abada." Pasèra-pasèra orèng ta' bhunga è dâlem bulân lahèrra Kanjeng Nabi, maka orèng ghellâ' ta' bhâkal bhunga saomorra. Na'udzu. He, men. Mangkana yu' pabhunga bâbârâ Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pabânnya' maos sholawat. Amin Allahumma. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul Allah, inna qad ja'u li dzambi yastaghfiruna Allah, ya Sayyidi. Ya man lahul innal li dzambi È tana celleng bâdâ molodhân, sabâlâ'ân satarètanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran, bân syafa'at dâri ajunan, ya Rasulullah, ya man jahu indallah, inna qad ja'uk li Malar mandhâr ollè bâlessan. Amin. Neng sowarghâ, neng sennengngan. Amin. Èbâles sowarghâna Allah. Amin. Si Mulyadi bân rajina Hindun èbâles sowarghâna Allah. Amin. Bân sè hadir sadhâjâ ollè sowarghâna Allah. Amin. Sè hadir molaè ghellâ' mandhâr èbâles sowarghâna Allah. Amin. Malar mandhâr ollè bâlessan neng sowarghâ, neng sennengngan. Amin. Ngolatè Zat Ghustè Pangèran, bân acabis dâ' ka ajunan, ya Allah. Neng è mahsyar arèna kompolan, panas bân kapelka'an, nyo'on èparèngè saènoman. Amin. Sè hadir mangkèn mangghâ rèya nami kaulâ Rasulullah. Amin. Haudhuka as-safil mubarrad. Amin. Kaulâna Nabi Muhammad, kaulâna ajunan as-safi, bennèng mubarrad tor cellep. Amin, Allahumma. La nadhma'u ba'daha abada. Mon kadhung ngènom kaulâna Rasulullah, ta' bhâkal pelka' saomorra salanjhângnga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè adâ'ân ghellâ', moghâ barokana molod mangkèn bân Ghustè Allah bisa nèngalè dzâtta ajunan. Amin, Allahumma. Bisa nèngalè dzâtta Ghustè Allah. Amin. Kaulâ panjhennengngan ta' nèngalè Allah samangkèn. Enga' napa Allah? Rajâ kènè' mèra biru tadâ' onèng. Namong bâdâ. Ghi napa ènggi? Conto, mangkèn. Tes, tes, tes. Bâdâ tes? Monyèn tes bâdâ? Bunyi tes bâdâ? Tes, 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 bâdâ bunyi tes? Robân tes enga' napa? Sobung. Napa mèra, napa biru, konèng, tadâ' onèng ta' ghi? Sè pentèng dhâddhi Allah bâdâ neng panjhennengngan è atèna. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bisa ghu-lagghu nikmat terindah. Neng sowarghâ nikmat palèng bhâghus, ghu-lagghu palèng lebur, palèng ghânteng. Ponapa? Èngghi panèka nikmat tapangghi sareng dzatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mandhâr pangghi sadhâjâna, amin. Mandhâr pangghi sadhâjâna, amin. Mandhâr ya kauman Muhammad, amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân acabis ka ajunan. Samangkèn è dhunnya, panjhennengngan asalaman bân kèyaè, acabis bân ustad, acabis bi' alim ulama, la cè' bhungana. Ghi napa ènggi? Hu, ko' ngennèng, ko' ngennèng acabis ghi' buru. Ngennèng, ngennèng. Napa polè ghu-lagghu acabis dâ' Rasulullah? Amin. Allahumma. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghu-lagghu manossa kabbhi apolong neng padang mahsyar. Neng è mahsyar arèna kompolan, panas bân kapelka'an, nyo'on èparèngè saènoman dâri kollana ajunan. Ya Sayyid. Ya man. Inna qad ja'uk li. Allahumma shalli ala Muhammad. Neng è mahsyar arèna kompolan. Ghu-lagghu manossa kabbhi sadhâjâ, ommat Nabbhi Adam, ommat Nabbhi Saleh, ommat Nabbhi Muhammad, Nabbhi Ibrahim, ommat Nabbhi Mosa, ommat Nabbhi Isa, sadhâjâ ommat ghu-lagghu padâ akompol nyaman neng padang panas bân kapelka'an, panas jhughân pelka'. Ca'èpon keterangan, ghu-lagghu mata arè sakèlan dâri cèthak, bâdâ sè adhâbuwâghi sadhiro' dâri cèthak, sadhiro' salengngen, salengngen. Samangkèn bermil-mil jhâuna, embu kaulâ dâteng dâri Mekka bâri'. Tanya'aghi bi' kaulâ malemma. Dâ'remma è Madinah, è Mekka, ca'èpon kaulâ. È Madinah panas 45 derajat. Dhing aodu, aodu, kolbâs mowa ca'èpon. Allah, ghi' jhâu mata arè nèka. Kakè aodu apa? Engko' nyabâ' ngala' neng anu, ngala' neng ra'-kora'an, jeddhing pet, anu, wastafel, ko' ngala' neng rowa. Ca'èpon. Dhing abhujâng tahajjud kol 3 malem mangkat. Dhâddhi tèghel panèka, Bu, norkap ka mowa panassa. Allah, ghi' dhunnya sanèka, Bu. Ghi' dhunnya. Napa polè ghu-lagghu neng alam akhè-, Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ghu neng akhèrat. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Ghu neng arè kèyamat ta' ghuna dhunnya bânnya'. Bânnya' mobilla, bânnya' romana, bânnya' pèssèna, ta' ghuna. Dhunnya ta' ghuna. Jhâ' ta' parlo dhunnya, ghu parlo amal, mon samangkèn odi' è dhunnya parlo, mangkana adu'a, "Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina." È dhunnya terro nyaman, neng akhèrat terro, Rabbana atina wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana Rabbana atina, ya Allah. Rabbana, lè tao sampèyan artèna? Bu, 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 Bu. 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 Sini dong. Rabbana, dhu Pangèran kaulâ. Atina, moghâ aparènga ajunan ka abdhina, ya Allah. Fid dunya, è dhunnya, hasanah, bhâghus, nyaman. Andi' mobil, alhamdulillah. Bârâs, alhamdulillah. Andi' lakè, alhamdulillah. Andi' ana', alhamdulillah. Bânnya' orèng ta' andi', ah. Bânnya' orèng ta' andi'. Bânnya' orèng ta' andi'. Termasuk kaulâ sè andi' ana' sampè' 17, èngghi abit, Bu. Sokkor panjhennengnganna mangkèn ka towan roma teppa' nyalameddhin pottrana Muhammad Arsya Kainur, Kainon, Noha, jo apa nyama? Cè' bânnya'an, Pak Miter. Arsya, Arsya, nèka nè Arsya. Kemma sa, kè sa, ma' ghântheng sa. Wuh, jhâ' rèng emban ghântheng bi' embabi. Kompoy warwa ghellâ' bang-bang. Jhâ' emban ghântheng, Bu, kompoy ya, Gan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon emban ta' ghântheng, bâjhu bâ' ghun jhubâ'ân. Ghi napa ghi? Adhu, kèng ta' ghântheng nga' Kanjeng Nabi, tè. Pagghun ghânthengan Kanjeng. Terro tao panjhennengngan ghi? Pon. Èkèdingngaghi, malè onèng panjhennengngan. Akana Muhammadun. Akana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mithlas saif. Sahabat atanya, "Pola salèrana Kanjeng Nabi padâ bân peddhâng?" Mowa padâ bi' peddhâng. Tako' nyambit sahabat, "Qala la, enjâ'." Padâ bi' apa? "Bal mithlal qamari," padâ bân bulân porna. Tèra', tè. Suatu saat Kanjeng Nabi ka'dinto tengnga malem, neng tegghâl ra-ara. Ghun coma bulân bi' sahabat bi' Rasulullah. Rasulullah arassa bân mèra. Arassa bân, sahabat sè nèngalè ghellâ' ajhelling ka bulân, bi' nèngalè ka Rasulullah. Ghi' ghânthengan Rasulullah. Bi' bulân kala bulân. Dhuri ghânthengnga Kanjeng Na. Mon dhâddhi lakèn sampèyan bâkowa. Tandhâ ka rèng dinna'. Leng-celleng. Ton-potton. Adhu, ghighina bâceng. Adhu, jhâ' rèng dinna'. Raddhin bulân ka pangajiân, satèya lo' marè bungkon daster. Lo' jhâ' lèng-mangalèng, ka bârâ' ka tèmor, das. Sèyang malem. Atana'. Tèdung bi' lakèna. Sala sambi beddhâ dina'an. Pas dâ' iyâ tanangnga, pas ngoca' lakè, "Adhu, Lè', bâuna, Lè'," kowa. Nyambit sè lakè, "Dina, Ka', cendela." AC. Èdhâ' cendela, Lè', ta' ojhâ, mungkin dâ' beddhâ ètorot. Bâdâ tadâ'. Bâdâ tadâ'? Sè la daster ghi' dâbât? Sala sampèyan. Kaulâ ghi' kèya padâ. Congo' sampèyan ghi' compo' kaulâ, jhâ' bu nyai sè compo' nèka. Adhu, adhu, padâ Nyi Hinto nèko compo' kaulâ. Dasteran. Mon dâ' enna', bai-rombai-rombai. Bi' lakè tèghâ èkowa. Adâ' sè jhubâ'ân kalambhina èkowa. Kaulâ kalambhiyân daster bu ghi' ghering. Pangoca', "La jhâ' angghuy polè, seragam ghering, ghi." Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâreng kaulâ sè obat dâgghâ, Pak, Blitar, Bu. Ka Blitar, Pak, kalambhiyân daster ghering, kaya. Lakè kaulâ, adâ' polè sè jhubâ'ân, yâ. Adhu, ya Allah. Rèng lakè' rebbu' terro ngèdinga bâuna om-ro'om binèn. Èkoca' malaèkat. Mon pas sè binè' dhing malem ngobbhâr dupa. Adupa sampèyan. Dhu napè? Adupa. Dhu, jhâ' rèng bâdhung, Pak, dupa. Adupa, Bu. Mon adupa, dhing polong tèdung. Ngobbhâr dupa ghâllu. Mar dupa, pas langsung aro'om. Sot, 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 sot. Malaèkat rowa adu'aaghi, "Ya Allah, mandhâr Fatimah." Mufarroha ghâllu, Mufarroha kan conto rèya ghâllu. "Ya Allah, Mufarroha mandhâr soghi." Amin. "Mufarroha mandhâr sehat." Amin. "Mufarroha mandhâr bânnya' pèssèna." Amin. "Mufarroha mandhâr," adhu, malaèkat èdu'aè bhâghus. Mon la sampèyan ceng-bâceng ter-daster bumpa' tello. Abâu empa'. Sala apa? Sala apa? Mè' tao. Adhu, jhâ' cè' saran mon rèng bâdhung. Kotang pegghâ' panètè. Adhu, ètajhâ', ètajhâ', ètajhâ' malolo. Sendal ta' sapa yâ kaulâ. Bhârengko. Bhârengko. Yâ neng-enneng kor padâ kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Panghormat ka rèng lakè', Bu, asalèn, sè ghântheng. Makè ta' ghântheng, sè penting. Jhâ' mon neng roma pas ojhâng tèngghi, Bu, ghi, ojhâng tèngghi. Dinah makè daster ca'-lèca' kol sè ghântheng, mon dâ-beddhâ jhâ' angghuy. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' rèng salebbâr, tèghâ beddhâ è tengnga ghi' angghuy. Ta' paghellâ'ân. Heh. Ma' beddhâ. Enten bânnè jhârâ kenyataan nèka, Bu. Kenyataan. Abâ, ètemmon arapet è salebbâr ma' lekkas beddhâ è tengnga can kaulâ. Mangkana èbukka'an tala kemmè, ghu ta' èkarebung tè, èkarebung bilis mara. Ngaraca'an bilis, adhu, nemmo kotek. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngormat, ngormat ka sè lakè'. Ghi, Bu, ghi? Malè èssèna èssèna. Èssèna. Terro ka sowarghâ? Terro maso' sowarghâ? Terro onèng roban sowarghâ? Matè ghâllu. Apa? Mon soro matè ta' endâ'. Gojâ mon dumowan pèssè, dumowan bherrâs, mon ta' mèlo ghellâ'. Aro ta' mèlo. È bârâ' korang, èko. Adâ' isi lagi biji tuan rumah, biji mall, sini lagi. Sènga', sènga', mèlo kabbhi, sènga', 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 mèlo kabbhi. Alhamdulillah. Kobâs sajjhi kana'. Ghi napa ènggi? Iyâ, iyâ, sè ghi' soghi ghi' molod parajâ. Bânnya' berkadhâ. Ngèdhing. Jhâjhân pas nga' cillin, nga' kotel. Ghânjhârâ tillin kèya. Ghânjhârâ enga' kotel. Mon sedekah kotel, ghânjhârâna. Oh. Mon sedekah kotel, ghânjhârâna. Mon sedekah jhâ-rajâ. Iyâ, tellasan, bâr-bâr. Pojâ jhâjhân, adhu, pas til-kitil, pas tettel. Kapan lè kèkè, pas ngalto gigin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto salèrana èngghi panèka mitslal qamari, padâ bân bulân porna. Anta syamsun, anta bân. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib. Shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Lanjut. Lagi Kanjeng Nabi bhâi ghun jhâreng molod. Ghi napa ngghi? Kanjeng Nabi ka'dinto bhâdhânna potè. Bhâdhânna, salèrana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyadha. Nabi Muhammad salèrana panèka ka'annama dhigha min fiddatin. Adi-kadiyâ Nabi Muhammad èbâdhi dâri pèra'. Onèng pèra'? Onèng pèra'? Pèra' tongghâlla emmas, sè konèng, sè potè. Nèka emmas potè. Ghi, Bu, ghi? Kadhi ka'dissa', dâri potèna Kanjeng Nabi akantha dhi'in. Terros min fiddah, dâri pèra'. Alhamdulillah. Moghâ tapangghi. Amin Allahumma. Moghâ mimpi. Amin. Moghâ mimpi Rasulullah. Amin. Mandhâr amin. Tapangghi dhing-ngèdhing. Amin. Èngghi, fil yaqdhah aw fin naum. Sanèka, Bu. Mon orèng bisa tapangghi amimpi sareng Rasulullah, bisa tapangghi dhing-ngèdhing bân Rasulullah. Amin Allahumma. Sè bâbâ bâdâ sè amimpi Kanjeng Nabi? Bâdâ. Sobung, bâdâ sè sobung, bâdâ sè bâdâ. Bâdâ, Bu, bâdâ, Bu, bâdâ. Jhâr paradu ka Allah. Terus sambung ka Rasulullah, amin. Nabi Muhammad tanggung jawab ka ummatta. Dâri dhunnya sampè' ka alam akhèr. Sampè' ka alam akhèr. Ca'èpon Nabi Muhammad, keterangan dâri Habib Umar, Yaman. Dân kaulâ ngajhi sè Sorbhâjâ. Ca'èpon Habib Umar, sèngko' rèya nyafa'atna ka tang ommat. Amin. Engko' sarè ghu-aghu neng arè kiamat. Mon engko' ta' temmo sarè, sarè neng-kennengnga tèmbhângan amal. Amin. Ta' temmo polè, sarè neng sirat. Tètè. Amin. Engko' merdhung sarè ka sirat. Tètè, ko' pagghun ngambâ'i jiyâ. Amin. Yâ, Mbak, kaulâ panjhennengngan ètètènè bi' Kanjeng Nabi. Èduwâi bi' Rasulullah. Sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati. Salamettaghi ommat kaulâ, ya Allah. Salamettaghi ommat kaulâ, ya Allah. Salamettaghi ommat kaulâ, ya Allah. Tèng-nètèya kaulâ panjhennengngan. Tètèn bânnè Suramadu. Tapè tètèna ghellâ' jembatan-jembatan sè èlèbâtana èngghi panèka ahaddu minas saifi wa alyanu minasy sya'ri, tèpèsan bân obu' salambâr, tajemman bân peddhâng sè èlèbâtana kaulâ panjhennengngan. Fihi maqarida minan nar. Bâdâ tol-bentol apoy naraka, èghâu, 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 ghâgghâr ka bâbâ. Allah, mon kadhung ghâgghâr, Bu, ghun abâcco 5000 taon. Ghun abâcco ka naraka 5000 ta. Fi yaumin kana miqdaruhu ka alfi sanatim mimma ta'uddun. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun alam dunia. Berarti mon orèng ghellâ' nèng abâcco 5000 taon, berarti nèng 5 arè. Arè akhirat. Ghu-aghu tadâ' matè polè. Ghu-aghu adâ' matè polè. Terros odi'. Mon samangkèn alam dhunnya ghi' bâdâ matè, bâdâ odi'. Ghi napa èngghi? Bâdâ alam dhunnya, bâdâ alam kobhur. Panjhennengngan paakor satarètanan, sabhâlâ'ân, sakanca'an, paakor kabbhi. Ghân matè ngallè alam ta' tapangghi. Paham? Bi' tarètanna pa'a. Sapopona pa'a. Tatangghâna ma' bâdâ matè mor pa'a. Ghân matè la ta' katemmon, lakè binè padâ. Napa polè ghu-aghu neng alam akhè? Ghân alam kobhur, alam bâdâ empa'. Pertama, alam kandungan. Paham, Bu, ghi? Alam kandungan. Arapa bhâji' kalowar tangghung nangès? Wah, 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 wah. Bhender, ghi? Arowa tokerjhât ngallè alam dhunnya. La pernah dâlem tabu'. Ma' nga' rè dhunnya bânnya' maksiat. Ah. Arapa bhâji' ma' merghem. Ngonèng bhâji' merghem. Merghem pethak-pethak tè' kennèng, pethak tè' kennèng. Tako' sabân. Nyarèng dinna' sabân. Ghi napa èngghi? Èpècè', èpècè', pethak arapa? Aro merghem cerrè'. Manossa. Manossa. Mergem. Mè' palambâ' mangkèn cimol, arapa? Èjâ-kajâ terro ghânjhârân, barokana èlmo. Pas tao jâ' rajâ ghânjhârânna, pas sadâka. Ghi napa ghi? Barokana, Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah bâli polè Kanjeng Nabi. Engko' ghu-lagghu neng alam kiamat, nyafa'atna ka ommat, nolongnga ka ommat. Mertong. Engko' sarè neng sirat. Tètè. Sè lèbât neng tètè kal barqil khatif. Padâ bân dhâp-keddhâp. Amin. Bâdâ sè lèbât padâ bân dhâp-keddhâp. Amin. Bâdâ sè lèbât jhâlân berkah. Amin. Bâdâ teppa' rèng Badung. Amin. Bâdâ teppa' sè hadir sadhâjâ. Amin. Pakajâ. Amin. Molè langsung ka sowarghâ kabbhi. Amin. Padâ bân tarfata ainin, keddhep mata temmo dâpa'. Amin, Allahumma. Nomor dua, jhâlân berkah. Amin. Bâdâ polè jhâlân biyasa, bâdâ polè jhâlân rangka', bâdâ polè jhâlân ghersot, bâdâ polè jhâlân napang. Na'udzu. Bâdâ sè ajhâlân ngabbher, bâdâ sè ajhâlân berkah, bâdâ sè ajhâlân biyasa, bâdâ sè aghersot bân napang. Na'udzu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salamullah, Yasin Habibillah. Mertung, ca'èpon Habib Umar, engko' sarè neng sirat, neng tètè. Mon ta' temmo engko', yâ, sarè neng tèmbhângan. Manossa kabbhi ghu-lagghu ètèmbhâng amal saleh bân amal jhubâ'ân. Paham, Bu? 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 Dhing soghi ongghâ dhi-budhi ka sowarghâ. Halo. Mè' ta' nyaman, yâ, ko. Yâ, ngghi ngapa jemmol nèka mangkèn bânnya' dhunnyana? Dhi-budhi anapa èbitong kabbhi? Ghu-lagghu Nabbhi Sulaiman bi' nabbhi-nabbhi sè laèn, Nabbhi Sulaiman maso' dhi-budhi. Anapa? Mètong karaja'an, tahta karaja'an, dhunnya kabbhi èbitong ongghâ dhi-budhi ka sowarghâ bânnya' dhunnya. Tapè dilema sampèyan. Maju kènna' mondur kan? Dhâddhi mèskèn ta' nyaman kèya. Kènè paghi. Dhing dhâddhi rèng soghi tako' hisab ongghâ dhi-budhi ka sowarghâ. Dhâddhi rèng mèskèn mellas ta' nyaman. Nompa' antar jhâlânan, ta' andi' mobil, ghi' neng-kèneng sè tèghâ abit sè nemmowa motor. Kènè paghi. Halo, halo, ngèdhing, Bu? Halo? Halo? Mangkana pon du'a ghellâ', "Rabbana atina fid dunya." È dhunnya mandhâr parèng nya, neng akhèrat parèng nya. Lha, carana ghâmpang. Mon terro panjhennengngan soghi, ta' abit hisabbhâ. Adu'a, "Bismillahirrahmanirrahim." Bhâreng, Bu, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hasibni hisaban yasira." Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, abdhina hisabbhâghi sè ghâmpang. Adu'a panjhennengngan, Allah. Enta' to cara bâlâ ca' Madhurâ, ya Allah. Hisab paghâmpangaghi ghu-lagghu, ya Allah. Amin, Allahumma. Abhungki, Bu, èbitong kabbhi. Kodhungnga ollè dimma attassa. Kalambhina. Roman sè mentèrèng. Ma shalatullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Las-gellas kèr-cangkèr sènga' mon dhin tatangghân pabâli. Arèya. Jhâ' rèng kompolan kolom 50 orèng, pèrèngnga molaè 30. Bhender, ghi, bhender. Anèng ta' bellâ. Adâ' bellâna. Sèndhok temmo èlang, sèndhok entemmo. Enjâ' padâ madhu bolon. Padâ ghi, padâ ghi, padâ ghi. Makalowar 300 pèrèng, molaè ènte' temmo judul. Ghi napa ghi? Mon ta' èkèbâr tangghân sapa? Dhu masa rèng dinna' ko sampang maghi bâ' pèrèng rèng cimol dâ' iyâ. Ghi napa ghi? Sènga' rèng-pèrèng kèr-cangkèdhin orèng pabâli, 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 pong-pong ta' matè, hisabbha, halaluhu hisabun. Wa haramuhu iqab. Dhunnya jiyâ makè bânnya', èhisab abit. Dhung-kodhung, rowa ta' èangghuy lèng bâgiyâ orèng, dâ' iyâ. Dâ' pas èlong-polong, terros lega beddhâ, baru bâgi ka orèng. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sapa'an? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tè-ngatè dhunnyana orèng. Jhâ' sampè' adhâ'ârân parkara haram. Ngartè, Bu? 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 Mon orèng dhujân adhâ'ârân parkara haram, duwâna ta' dhuli tarèma. Kodhungnga haram, kalambhina, dhâ'ârra, ènomma, nasè'en. Ma' haram, Nyi? Iyâ, mon lakèna laèn korupsi. Na'udzu. Iyâ, mon lakèna laèn tarowan, laèn judi, iyâ, mon adhâghâng sè molèya halal. Amin, Allahumma. Wa mat'amuhu. Ghu'-lagghu' neng zaman Nabi, lambâ' è zaman Nabi Musa, bâdâ orèng adu'a, yamuddu yadaihi ilas sama'. Adu'a tanang patèngghi ka attas langngè'. Asy'atsa aghbara. Obu'na tèghâr bu-ghârumbâ, bâdânna kennèng abu. Sè atapa. Yamuddu yadaihi ilas sama'. Tanangnga èangka' ka attas langngè'. Tanya'aghi, na' mator Nabbhi Mosa, "Ya Allah, kadhi napa, ya Allah?" Kan Nabbhi Mosa bisa bu-dhâbuwân bân Ghustè Allah. Amin. "Wa kallamallahu Musa taklima." Mandhâr sampèyan bisa dhâbu bân Ghustè Allah? Ta' bisa. "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah bisa bu-dhâbuwân sareng Ghustè Allah. "Ya Allah, anapa orèng nèka, ya Allah? Duwân mènta èsembhâdhânin, tèghâ bâgrumba, tèghâ bhâdhân bâdâk abu. Mènta èsembhâdhâni, Ghustè Allah, sareng ajunan sè adu'a." Protes Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa dâ' Ghustè. Mon kaulâ bi' sampèyan jhâ' tes-protes, mon ta' pajengngok, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra, Bu, padâ, Bu, Ghustè Allah. "Wa mat'amuhu haram. Wa masyrabuhu haram." "Wa malbasuhu haram. Fa anna yustajabu lahu." Wahai Musa, Dâremma engko' mengabulkan doanya orang ini. Sakalèyan orang ini, "Wa masyrabuhu wa mat'amuhu haram." Makannya haram. "Wa masyrabuhu haram." Minumnya haram. "Wa malbasuhu haram." Pakaiannya haram. "Fa anna yustajabu lahu." Dâremma engko' sè ngabullaghi du'ana orèng kèya. Polana parkara haram sè èangghuy kabbhi, ha? Sè tè-ngatè, tè-ngatè, tè-ngatè. Ghi, Bu, ghi? Kaulâ pernah ceramah è Jakarta. Kaulâ sabâ' sèttong ruangan. Ghellâ' kaulâ pas bhuto jhârung pentol. Kaulâ pas ngoca' ka towan romana, "Yâ, Lok, olok, olok, olok. Kalako palo jhârung pentol, jhâ' dinna' korang. Jhâ' la nè'-binè', ta' la iyâ." Ta' sala è budi, sala. Bhender ta' ghi, Bu, ghi? Marè èadâ' è budi, èrèng polè. La nè'-binè' biyasa. Alhamdulillah, nè hadir kabbhi. Jhâ' è bungkona stres rèya. È bungkona sompek, è bungkona rasassa orèng binè' ara-kora. Mandi'in ana'. Nyosoè ana'. Nyosoè manana. Ruwet, Bu, ruwet. Ana'na tèdung. Eppa'na ngèdhing. Ta' kèra ngèdhâghi, yâ, Ji, yâ. Yo, èrokke, rok bib. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, dina, Bu, mon ta' èberri' sampèyan naraka, Bu. Rèng binè' nèka sanèka pon kèta', pon kèta' nèka ta' joro' nèka, Bu. Irdu nafsiha, patabâr ka sè lakè'. Cor, kocor. Kocor nganga. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng bâdung bi' ghulâ polè matabâr. Jhâ' èpènta mè' lakè' toko mè' Sè lakè' toko mè' ghuru mè' anta èberri'. Ta' iyâ la ghellâ' kabbhi, yâ bhender, Bu? Yâ, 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 yâ. Nyambit sè lakè'. Matowa, pendhet, lesso. Ana' nyèksa. Atana, ra-kora, sapowan, pendhet, lakè' nyaman, kodhu kèng. Mangkana parèng binè' bânnya' èssè naraka. Èssè naraka nèka orèng arapa? Polana tuktsirnal la'nah. Rèng binè' nèka polana arapa? Polana cerèmè, ca'-ngoca' ètto ka sè lakè'. Ma' bân ta' sèra ghulâ. Bhârengku. Bhârengku. HP du malem kassa'. Bhâreng nelpon, gring, gring, gring. Tadâ' orèng, sarè ka dâpor, sarè ka lantèng. Tanèyan tadâ'. Mas, can ghulâ. Wah, can. HP. Orèng, tidak mau ngamok nèka. Sè neraka. Tolè sapora, Bu, sapora. Bu, Bu. Halo. Halo. Mon sampèyan tu seddhing malem, tolè sapora ka sè lakè', jhâ' sampè' metto arè. Hoi. Hoi. Entanya'aghi, Cong. Halo. Mon sampèyan dusa ka sè lakè' dhing malem, jhâ' sampè' mettowa. Aro malaèkat bâk-rebbâk. Kip, kip. Ah, tit, ah, tit. Ètolès, ente' lonang. Arapa? Pola mè' ghi' atobhât. Amin Allahumma. Pola mè' asapo? Mon dusa yang-sèyang, jhâ' sampè' compet, ah. Ètolès malè. Lah, mon ta' asapora tengnga malem sampè' ghu-lagghu, ètolès. Mon asapora, enten. Mon ghulâ jhâ' ghulâ andi' èlmo, tako' ghulâ. Cerèmè, wè, cerèwèt. Jhâ' tokang cerama kè-lakèn cerama iki, yâ. Arowa ghi' odi' orèngnga. Ah, kèng marè. Bang. Bang. Apa? Mas, apa? Saporana, Mas. Tao. Lakè' ablaut. Boli, bi' kulè bukan. Boli. Tangki, Bu. Tako' sampè' ètolès malaèkat. Ngèdhing, Bu. Dhu mon rèng bâdung bâgi sala ka sè lakè', bâdâng ghi' tèghâ tello arè. Bâdâ? Ah, tambah bânnya' èko. Aduh, pangoca' kanan. Pak, Pak. Bu, Bu, apa? Embu' pangakana, can. Yâ, bâgi kala. Sè lakè' terro nyapa, ghâmpang. Bhântal èbâgi. Compet ghi' kècak bârâ'. Ta' sokar ka bhântalla. Sokar ka orèngnga. Iyâ, dinna ta' sokar ka bhântal, sokar ka orèngnga, mara iyâ terraghi iyâ bingko orèngnga èko. Aduh. Rèng binè' dâ' remman, dâ' remman, ta' kèr-pèkkèr, ta' ghi-bu ghi. Allah. Sènga' sapora bânnya'. Ghulâ sapora moro kalè ghulâ siyom songkem bi' ghulâ. Dinna, Bu. Ini mengalah untuk menang. Mengalah untuk ca' Madhurâna, makalah tèra sapora. Palèng mennang è akhèrat, ghu. Amin Allahumma. Makè kala sampèyan, ta' sapora kadâ'. Ta' ollè trofi, ta' ollè piala, ta' ollè hadiah. Ngèdhing? Jhâ' ghun ka lakèna, dhu pas ta' saremmowa ka lakèna. Jhâ' orèng sè aberri' pèssè lakèna. Ghi napa ghi? Enten nyi, lako dhibi' ghun nyi, nga' ghulâ. Ceramah encan sapa? Paghun sè nga' ghâring. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, bâli polè Kanjeng Nabi. Ghi, Bu, ghi? Kanjeng Nabi Muhammad tanggung jawab dâri dhunnya sampè' ka alam akhèr. Mertung, ca'èpon Habib Umar, sarè neng tètè. Mon ta' temmo, sarè neng sirat. Sarè neng sirat, sarè neng mizan. Tèmbhângnga. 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 Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran. Sèra orèng alako bhâghus, sabilis celleng bi' Allah èpaddhângngaghi. Sèra orèng alako jhubâ' bi' Ghustè Allah èpaddhângngaghi. Na'udzu. Amin. Sampè' panjhennengngan conto ca'-ngoca'è orèng. Rasanan orèng. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Napa-napa sampèyan sè èkoca' dâri lèsan. Halo. Halo. Nyaot sè budi, halo. Loha. Ah, sènga'. Sampèyan sè kalowar dâri lèsanna ètolès malaèkat Raqib, malaèkat malaèkat. Malaèkat Raqib, malaèkat. Sènga'. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Sènga', jhâ' ca'-ngoca' la sala, ango' asholawatan. Amin. Sallallahu. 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 Ya Nabi, salam. Ya Habib. Shalawatullah alaika. Sama-sama. Anta syamsun. Anta nurun fauqa nuri. Patèngghi. Anta syamsun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa Allah, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika. Allah. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, shalawatullah alaika. Neng è mahsyar arèna kompolan, panas bân kapelka'an, nyo'on èparèngè saènoman dhâri kollana ajunan. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Nyo'on syafa'at dâ' ka ajunan, sarta ngènom kolla ajunan. Nyo'on asareng-sareng ajunan dâ' sowarghâ tempat kanè'matan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto ghânteng. Apolong bân rèng tèngghi, tèngghiyân sako. Apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân. Apolong bi' rèng konèng, konèngan sako. Ghântengan lebbi dhi' orèng, lebbi, lebbi terros dhi' orèng. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aflajat tsanataini. Aflajat tsaniyataini. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâjâna abâng-lobâng, rang-rangrang. Mon rèng dinna' bânnè rang-rang, dengnga'. Ghi, ghi. Rang-rangrang. Lah, terros, idza takallama, manabi abu-dhâbu Rasulullah, rusiya kan nuri yakhruju min sanayahu. Nabi Muhammad manabi abu-dhâbu, pas kalowar ennor dâri lèsanna, tèra' alop-ghilop dâri lèsanna, ya Allah, tèra' dhi' abu-dhâbu. Dâri ghântengnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Polè Kanjeng Nabi ka'dinto rahilas sya'ri. Kanjeng Nabi ka'dinto rambuddhâ rapi. Makè ta' asoroy. Adâ' bi' rèng Bâdung. Bâgrumba malolo sing jhughâ tèdung. Pas ngadhung sorong dâ' iyâ. Bi-lebbi lakèn sampèyan, lakèn kaulâ. Sing jhughâ tèdung. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr apolong bi' Rasulullah. Amin. Mandhâr èakoh ommat Nabi Muhammad. Amin. Nyo'on angghep ommat ajunan dâri samangkèn bân parèksaan. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan sampè' totok akhèr zaman. Shalatullah, salamullah ala Toha. Shalatullah. Sareng tawassalna bi wa bil hadi Rasulillah wa kulli Shalatullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan ghi' bhuru sholawat dâpa' ka Madinah. Asholawat neng Bâdung dâpa' ka nèka ngacetthor ka attas ghi' bhuru. Padâ bân mercon, tar, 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 tar. Èpèlè bi' malaèkat, èlas langngè', sholawat panjhennengngan. Èpèlè, èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi. Ka'dinto Rasulullah. Sholawat dâri Mufarrohah binti Kiai Muhammad Irsyad. Panjhennengngan bisa onèng bâdâ malaèkat, onèng nyamana kaulâ bân rèng seppona. Nèka nyamana sèra sampèyan, nyamana. Sè nyalam aèng ghi' bhuru. Maisun. Maisun abana sèra? Ajib. Sakalang, apa? Rasulullah, oh, malaèkat. Ka'dinto bâdâ sholawat dâri Maisun binti Tajib. Alhamdulillah. Dhâddhi ta' èlang ghi' bhuru sholawat panjhennengngan. Ya Nabi ngatorè salam, ya Rasul. Ya Habib ngatorè salam, dâ' ajunan. Ya Nabi ngatorè salam, ya Rasul ngatorè salam, ya Habib ngatorè salam, dâ' ajunan ya Rasulullah, dâ' ajunan ya Rasulullah. Alimus sirri wa akhfa, mustajibud da'wati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is sholihati, bi jami'is sholihati, ya Nabi. Nabi ngatorè salam, ya Rasul ngatorè salam, ya Habib ngatorè salam, dâ' ajunan ya Rasulullah, dâ' ajunan ya Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna ca' Madhurâna, alimus sirri wa akhfa. Ajunan, ya Allah, mèyarsa sè rahasia. Sirri wa akhfa, bânnè samar. Ètèngalè kabbhi bi' Allah. Paham, Bu? Mustajibud da'wat. Ajunan, ya Allah, nyembhâdhâni saghâlâ du'a. Amin, Allahumma. Rabbi farhamna jami'a. Ya Allah, kanèserrè sadhâjâna, irham. Kanèserrè sadhâjâna mangkèn sapolong panèka. Amin. Bi jami'i shalihati, kalabân saghâlâ amal-amal sholehnya. Amin, Allahumma. Dhâr paraddhuwâ ka Allah. Dhâr kanèserrana Allah. Èrahmatna Allah. Èsapora Allah saghâlâ dosana. Bân rèng seppona èsapora bân Allah. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan ghi' bhuru sholawat, ah. Ghi', Bu, ghi'? Samangkèn arè napa? Rebbhu. Manabi sholawat arè Jum'at, malem Jum'at arè Jum'at, langsung dâpa' ka Madinah, èjâwâb dhibi' sareng Rasulullah. Amin. Sallallahu ala Muhammad, ya Nabi, ngatorè salam, ya Rasul. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam Mufarraha, waalaikumsalam Fatimah, waalaikumsalam Hindun, waalaikumsalam Zainab, sadhâjâ. Amin, Allahumma. Manabi malem Jum'at sareng arè èjâwâb langsung sareng Rasul. Manabi nga' samangkèn Rebbhu, malaèkat sè madâpa' onèng nyamana panjhennengngan bân rèng seppona. Paham, ghi? Mon jhubâ', dâpa' kèya. Arasanan, "Ya Allah, ya Rasulullah, nèka Mufarraha arasanan." Atokar bi' lakèna, ta' sarmo. Conto-conto, Bu, mandhâr salamet, amin. Jhâ' rèng odi', Bu, mangkèn Bu Nyai tokar kèya, ghi napa ngghi? Bu Nyai jhung pènterran patokar. Rèng andi' èlmo dhuli asapora, ghi napa ngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' Siti Aisyah, tamburuwân tok sampèyan. Siti Khadijah la sèdhâ. Ghi' tamburuwân tok, Siti Khadijah la sèdhâ. "Dhu, Kanjeng Nabi, Rasulullah molar. Dhu, Kanjeng Nabi, panjhennengngan." Akhèrra pèkkèran Siti Khadijah molar, "Kaulâ patè kerrèna." Siti Khadijah, Siti Aisyah, ghi' tamburuwân. Pon la sèdhâ padahal. Pas nyambit Kanjeng Nabi, "Sa, Sa, bânnè dâ' remma, Sa. Khadijah rè, Sa, sè maso' Islam dâ' rèng binè' Khadijah, Sa." Amin. Dhâr mèlo ghânjhâr Siti Khadijah, amin. Apolong bân Siti Khadijah, amin. Bi Khadijatal Kubra, Fatimataz Zahra. Fatimataz Zahra. Sa'duna fid dunya, sa'duna fil ghufran. Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra wa Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Ya Allah, ya Rabbi, papolongaghi sareng Sayyidah Khadijah, sareng Sayyidah Fatimah, sareng Sayyidah Aisyah, sareng Sayyidah Aisyah, sareng Sayyidah Khadijah, sareng Sayyidah Fatimah. Amin. Bil ghufran. Sa'duna wa Zahra wa Khadijatal Kubra, Fatimataz Zahra wa Khadijatal Kubra. Amin, Allahumma. Balik ki pur. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr èpapolong bi' Siti Khadijah, amin. Rèng binè' sè setia. Nabi Muhammad ngèrèm dâ' Gua Nur, Jabal Nur, dâ' Gua Hira. Sedangkan kaulâ hajji tello kalè, ta' dâpa' dâ' Gua Hira. Dâri abâ' tako' lesso, tako' sakè'. Sayyidah Khadijah bhender sè ngèrèm, ya Allah. Ghân dimma rèng binè' satèya rèya, kasatèyan ka sareng lakè'. Parjuwangan Siti Khadijah. Dhunnyana èatorraghi kabbhi dâ' Rasulullah. Suatu saat, bâdâ orèng binè'. Dhimèn orèng binè' ka'dinto ngajhin ka dâlem Rasulullah. Dâ' tempat ghudhângnga Siti Khadijah, tempat dhunnyana sè tadâ' kabbhi sè èyuwâng Islam. Karè ghudhângnga tok, pas tempat pangajiân. Pas tong orèng rèng binè' terlambat. Muslimat terlambat. Mabârâ' mangkat, iyâ, mangkat. Matèmor, mangkat. Malao', mangkat. Madâjâ, mangkat kabbhi adâ', dâ' bhâreng. Dhu, dâ' remma engko' rèya. Mon ta' ngajhi dâ' Kanjeng Nabi, padâ dâ' Siti Khadijah, remma engko' rèya. Engko' mon ta' ngajhi pas ghering. Mon ta' ngajhi. Mon ta' ngajhi. Mon ta' ngajhi. Padâ bi' orèng, bâ. Mon ta' ngajhi, bârâs. Ghi napa ènggi? Akhirnya, Bu, dina. Tèmbhâng mènta ater mandhâ' manta nemmo orèng, ko' mangkadhâ. Allah, ko' abhâreng Allah, mangkadhâ. Mangkat. Dâpa' tengnga jhâlân. Dâpa' tengnga jhâlân, pas ngoca', ketemu bi' rèng lakè'. Wah! Rèng binè' lem-malem rèya. Dhu, Maria. Entara ngajhi. Bi' dhibi'ân. Èdina'aghi kanca. Mènta ngajhâk lakèna. Lakèna tadâ' kalowar. Mangkat dâ' remma. Mènta ater tako'. Iyâ, mayu, yâ, aterra. Kèng bâri' saradda. Napa saradda? Ènca'an. Bukka' mowan terro tao bâ'ân. Bu, mèng-ghârimèng kulè-kulè, Bu. Bukka' mowan bâ'ân ko' terro taowa. Enga' sapa bâ'ân? Ghi kor ghulâ aterraghi. Iyâ, mara. Dingè bukka' mowan pas èsèyom. Oh. Dingè mokka' mowan pas èsè. Bhâreng penjahat, bhâreng molè burung, burung, wat, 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 engko' èsèyom burung. Wah, ya Allah, wat, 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 wat. Sè lakè' dâteng. Arapa rèya? Èsèyom orèng. Arapa? Èsèyom è dimma? È partelon. Adhu, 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 malah arè'. Jhâ' rèng Badung. Ngala' arè', ngala' arè', tong, tong, tong. Empot ènna bi' gua, empot ènna bi' orèng èsèyom, empot ènna. La ngamok la mangkat. Apa ngamok, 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 Pak, dâpa' tètemmo. Orèngnga bhâjingnga ngabâlâ ghellâ'. Arapa kita hadir kakè? Kaulâ mon ta' hadir ghering. Mon ta' hadir, akhirnya, Bu, apa kena toju' ra? Poko'en. Sa'duna fid dunya, sa'duna fil ukhra. Fatimah Az-Zahra. Khadijah, Khadijah kadâ', kena. Labun salabun mon la towa. Aduh, nyanyian setia. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè lakè' ètabâng, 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 tètemmo pas binè'. Kakè pènter noro' pangajiân, sèyom orèng, korang ajhâr. Kakè bingkos dia. Engko' mon ta' pangajiân ghering ko', Ka'. Iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, kom bingko' kakè. Iyâ, kom apa, Ka'? Kakè bingko' iyâ, bherrâ. Adhu. Adhu. Waduh, iyâ, bherrâ. Kakè melanggar, kakè. Cinta dâ' Kanjeng Nabi, cinta ka Rasulullah, cinta ka Siti Khadijah, cinta sara. Mon lakar cinta ongghu kakè kella ka Kanjeng Nabi, ka Rasulullah, Siti Khadijah, ghân satèya bân sèko' iyâ, bherrâ. Kakè dhâggi' mon lakar-lakar cinta ongghu, ta' èkello' kakè dhâggi'ân. Beres, Ka'. Orèng bi' Siti Khadijah padâ bi' rèng Badung. Lu ghâllu, Ka', èko. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, Bu, akhirnya, Bu, apa? Iyâ, bherrâ. Bherrâ, Ka'. Siap, siap. Lagi kaju, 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 apa iyâ, bherrâ. Siap, bentar lagi. Siap. Mat, dâ', Pak. Kèr-pèkkèran sè lakè' dhâggi' matè ongghu, yâ. Engko' ta' andi' binè polè, nèng-èttong polè kabbhi palang mon matè marèna. Ah, tadâ', tadâ', tadâ' apa yâ, apa yâ, Lè', it. Lè', ut. Bâdâ, Lè', ut, bâdâ. bâdâ, bâdâ, iku. Ko ta' bhuto ngarana nèka, Bu. Dhâri cintana ka Rasulullah, cintana ka Siti Khadijah, sampè' èkobbhâr, èobbhâr ta' èkello'. Amin Allahumma. Sanèka jhughâ kalabân muslimat, muslimat, Mat, ngèdhing, Mat. Mayu, Mat, mon terro ta' èkello', Mat, bi' apoy, Mat. Mayu hadir ka pangajiân, Mat. Ngèdhing, Mat. Bhâjâng Isar kita asar. Sampai di sini. Kurang perjumpaan kita. Korang. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Èngghi, Bu. Mungkin kosong ghulâ, Bu, makè lagghu', Bu. Mantap mangkèn nèka. Ritual bâri'. Ah, kosong bâri'. La manjung montor kabbhi atompo duwâ' mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Daripada beres sehat, amin. Sehat sadhâjâ, ollè rejhekkè, amin. Sè terakhir, karè ajhâr bulân buki. Ah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, kaulâ rabu ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, Rasulullah manabi asolat, wa jaufihi azizun. È dhâlem bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka padâ bân kalkal. Ngrothok, ngroso. Gumuru. Napa ngeburu? Geburu. Napa? Ka azizil mirjali fil minal bukai. Padâ bân kalkalla aèng è kalkal dhâri molar, dhâri nangès dâ' Ghustè Allah. Manabi Nabi Muhammad asolat sambi molar, padâ bân ngrosona aèng sè ngalkal, bek, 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 bek. Dhârina, dhârina, tako' dâ' Ghustè Allah. Sanajjân la èjhâmin, sowarghâna la èjhâmin, dhusa sè lambâ' èsapora, sè akan dâteng èsapora, èjhâmin sowarghâna bi' Ghustè Allah. Tapè pagghun asolat ta' ambu sakalè dâ' Ghustè Allah. Èparèksa Siti Aisyah, "Rasulullah, ma' asolat tho ajunan Rasulullah, jhâ' la èsapora ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Sè lambâ' la èsapora, sè bhâkal dâteng èsapora. Manabi asolat terros panjhennengngan, hatta tawaramat qadamahu, sampè' bârâ-bârâs panjhennengngan. Mon rèng Bâdhung, sè bârâ-bârâs sè namen bhâko, sè namen, sè molong, sè masat, sokon takèr Rasulullah sè bârâ sè asolat. Adhâbu Rasulullah, "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' sokkor ka Allah? La èsapora dosa yang lalu akan datang, yang akan datang. Kaulâ bân panjhennengngan sè la tadâ' jaminan, torè ibadah pasanta. Amin. Patako' ka Allah. Amin. Palebur ka Rasulullah. Amin. Ana' arsya bân Ghustè Allah. Mandhâr èparèngè ana' sè saleh. Amin. Manfaat. Amin. Barokah. Amin. Bahagia dunia akhirat. Amin. Bhâkta dâ' Ghustè Allah. Amin. Bhâkta Rasulullah. Amin. Bi barokatil, mandhâr ollè èlmo sè manfaat sadhâjâna. Amin. Mandhâr andhâ sè èkamolod. Amin. Halo, halo. Satu lagi resep. Jhâ' ghi' malem ghi' du'a, oh, bi' du'a. Malem 12, ghi, Bu, ghi? Malem 12, kan jhâ' ghi' malem napa kanto? Malem Kemmès. Malem Rebbhu, malem Kemmès. Malem Rebbhu. Malem Rebbhu ghi. Tangghâl 26, 26 umum, berapa? Lè, panjhennengngan resep, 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 halo, lè soghi kabbhi. Ut, ut, mella', mella', mon soghi, mella', mella'. Mon terro soghiyâ, bi' Ghustè Allah èkabâris panjhennengngan. Torè, malem ika, malem 12, panjhennengngan bapa'an kan ka masjid. Kan ka masjid, ta' ènggi? Lè, ka'dissa' panjhennengngan ngala' kembhâng, kembhâng, kembhâng sè èlèlèrraghi nga' ghellâ'. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Lah, ngala' kembhâng sè malem tangghâl 12, bhundu' bân obâng 20.000. Sacokobbhâ orèng nganto' adhâ'âr bi' aèngnga. Kan nasè'en 10, 15 nasè'en, aèngnga 5.000. Kan cokop kennyang, kan? Paman ghu-lagghu ongghâ, berri'in 50, tergantung paman ghu-lagghu sapèrèng 50, 50 sanèka. Bhundu' bân obâng 20.000, panjhennengngan, ènggi pas toronna, Pak, toronna, Pak. Duh, èlang teggheran, ji. Bhundu' bân obâng 20.000, anèka bân sampèyan pas sabâ' dâlem dompètta. Papolong bân kennengnga pèssè dhing abhâlânjhâ. Èkabâris lancar rejhekkè salama sataon. Amin. Allahumma. Taon dâteng bukka' aghâbây polè bâgi ka ana' yatim pèssèna. Paham? Ulang di adâ'. Malem Jum'at, mon neng masjid mosolla è langghâr tadâ' kembhâng, lakèn bân sampèyan sangowè mellè kembhâng. Tangala' pandân sèsèr dhibi' la padâ. La, saompamana masjid ghellâ' langghâr mosolla tadâ' kembhâng, ta' ngèdhârraghi kembhâng, ngala' kambhungka'an sè bâdâ è adâ'na masjid nèka. Orot. Napa bhâi? Nèka bâdâ kembhâng nèka nè. Ah, kabhungka'an keddhâng ponapa bhâi? Orot kala' sabâ' bundu' bân obâng 20.000, papolong ka dompet. Anèka insyaallah ghâmpang rejekkè salama sataon. Kula terbukti pona. Bânnya' terbukti bâlâi kula. Nèka ijazah dâri Kifayat Sumenep. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto pas taon dâteng, obâng 20 parèngaghi ka ana' ya. Taon dâteng aghâbây. Taon dâteng aghâbây. Adhu, majârâ bârâmpa kangko' jâ ghâdhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Terperadu ka Allah ibadana, samporna dhunnya akhèrat, dhâddhi orèng sè taqwa Allah, na' potona molja kabbhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil Fatihah. Ya Allah, abdhi nyo'on kalabân barokah surat Fatihah, ya Allah. Al-Mu'azzamah sè èagungngaghi. Al-Mathani wal Qur'anil Azim. Bân kalabân ollè barokah Al-Qur'an sè Maha Agung. An taftaha lana bikulli khair. Ya Allah, bukka'aghi sagala kabhâghusân, ya Allah. Wa an taj'alana min ahlil khair. Ya Allah, dhâddhiyâghi sè hadir panèka, ya Allah, dhâri orèng-orèng sè padâ bhâghus, ya Allah. Wa an tahfazana fi adyanina. Ya Allah, jâgâ'aghi aghâma kita, ya Allah. Wa anfusina, bhâdhân-bhâdhân kita, ya Allah, pasèhattaghi, ya Allah. Ma'lè bisa asholat samporna, ya Allah. Ma'lè ibadah ka ajunan samporna manabi sehat, ya Allah. Wa ahlina, jâgâ'aghi keluarga kita, ya Allah. Wa ashabina, bân ca-kanca kita jâgâ'aghi, ya Allah. Wa ahbabina, bân sè èkaleburi kita jâgâ'aghi, ya Allah. Wa auladina, bân na' poto kita jâgâ'aghi, ya Allah. Bâjângaghi na' poton. Sè wa'-towa'an sampè' sè bungso, bâjângaghi. Ter molja dhunnya akhèrat, ya Allah. Jhâuwaghi min kulli fitnatin wa mihnatin wa bu'sin wa dhair. Jhâuwaghi na' poto kaulâ sadhâjâ, ya Allah, sadhâjâ. Jhâuwaghi dhâri mara bahaya, musibah, nasib buruk, jhâuwaghi, ya Allah. Innaka waliyyu kulli khair. Saongghuna ajunan walin sagala kabhâghusân, ya Allah. Wa mufaddilu bi kulli khair. Ajunan sè aparèng sagala kabhâghusân, ya Allah. Aparèng kalebbiyân sagala kabhâghusân, ya Allah. Wa mu'tin li kulli sa'il. Bân ajunan sè aparèng sagala permohonan, ajunan yang mengabulkan segala doa, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Wahai Zat yang belas kasih dunia akhirat. Allahummaghfir lana warhamna. Ya Allah, sapora'aghi kita, ya Allah. Warhamna, bân kanèserra kita, ya Allah. Wa liwalidina, bân rèng seppo duwâ' kita, ya Allah. Bâjângaghi rèng seppona. Sè sara, sè lowang biaya, sè ngemban salama 2 taon ta' toman mangello, sè abiayaè ta' toman mènta ghântèng. Bânnya' biaya ta' toman mènta ghântè ka na' poton. Adâ' sèyang, adâ' malem. Asojud demi na' poton tako' padâ bi' orèng. Adu'a ka Allah, orèng seppo kaulâ panjhennengngan. Na' poton tako' ta' padâ bi' orèng. Sapora'aghi, ya Allah. Apasa rèng seppo? Atarakat, naghi na' poton. Ta' toman mènta bâjârân ka na' poton. Na' poton cè' cerrè'an. Sè èèngonè bân rèng seppo saarè samalem panèka tello kalè saarè tello pèrèng. Dhing kalè 10, 30 pèrèng. Kalè 10 bulân panèka 30.000, 30 pèrèng, 90 pèrèng. Kalèyaghi sataon, kalè sataon, pokon angghep 1.000 sampè' alakè. 20.000 pèrèng, dhing arebbhâ tellasan, ya Allah, coma sapèrèng, ya Allah. Alangka cerrè'en kaulâ sampèyan sadhâjâ panèka, ya Allah. Moghâ-moghâ, ya Allah, lebur sedekah ka rèng seppo, ya Allah. Lebur abâ-rebbhâi ka rèng seppo. Jhâ' nantè' malem Jum'at sarebbhân rèng seppo. Andi' jhâjhân, andi' aèng, bertamoy segelas, bertamoy bherri' tè, bherri' makuwa, bherri' niyat rebbhân rèng seppo, ya Allah, la seppo dusana, ya Allah. Sampèyan ta' langsung molja nga' nèka. Haji Mulyadi ta' langsung soghi nga' nèka. Ètapaè bân rèng seppona. Ètapaè bân rèng seppona. Sadhâjâ panèka sè hadir, ètapaè bân rèng seppona. Èdu'aaghi bân rèng seppona. Wa li masyayikhina. Bân ru-ghuru kita sapora'aghi, ya Allah. Sè pernah molang abdhina dâri alif sampè' mangkèn bisa aceramah, sè bâbâ bisa asalat, bisa apasa, amal-amal ibadah laèn. Èparèngè ghuru èlmo, ya Allah. Bâjângaghi ghuruna. Sapora'aghi, ya. Tarèma'aghi ibadana, ya. Dhâddhi ahli sowarghâ, ya Allah. Wa li ikhwanina fillah. Bân ca-kanca di jalan Allah. Wa li kullil muslimina wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'i wal amwat, sè odi' bân sè sèdhâ sapora'aghi, ya Allah. Nèka du'ana Syaikhona Khalil, mandhâr sapora'a sadhâjâna sareng Ghustè Allah. Allahummaghfir lana warhamna. Sapora'aghi kita, ya Allah. Warhamna, kanèserra kita, ya Allah. Wardha 'anna, karidhoi kita, ya Allah. Wa taqabbal minna, tarèma'aghi amal ibadah kita sekecil apapun, ya Allah. Wa adkhilnal jannata, maso'aghi sowarghâ, ya Allah. Wa najjina minan nar, jhâuwaghi dhâ' naraka, ya Allah. Allahumma aslih lana sya'nana kullahu. Ya Allah, pabhâghusaghi tèngka ghuli enneng abdhina, ya Allah. Sadhâjâna, ya Allah. Allahumma aslih lana sya'nana kullahu. Allahumma zidna wa la tanqusna. Ya Allah, tambâi nè'mat dhâri ajunan, ya Allah. Jhâ' korangè nè'mat dhâri ajunan, ya Allah. Begitu bânnya' nè'mat sè èkaollè bân abdhina dhâri ajunan, nyo'on tambâ'ân ka ajunan, ya Allah. Wa akrimna, molja'aghi kita, ya Allah. Wa la tuhinna. Jhâ' èna'aghi kita, ya Allah. Wa a'tina wa la tahrimna. Parèngè nè'mat ajunan, ya Allah. Wa la tahrimna. Jhâ' haramaghi, ya Allah. Pamèmpèyaghi Rasulullah, ya Allah. Padâpa'aghi Erroh Nabi Muhammad ka abdhina bân sè hadir panèka, ya Allah. Bisa ngalakonè sonnat-sonnat Nabi Muhammad, ya Allah. Parènta bân laranganna bisa ajhâuwi, ya Allah. Wa yassir lana wa la tu'assir alaina. Paghâmpangaghi saghâlâ urusan dhunnya akhèrat, ya Allah. Jhâ' pasolèttaghi, ya Allah. Wa ardina wardha 'anna, karidhoi kita, ya Allah. Wa taqabbal minna, tarèma'aghi amal ibadah kita, ya Allah. Sè hadir mangkèn molaè ghellâ', sè alèngghi jhâ-ngajhâ sakè' tengnga èjhâ-kajhâ, ya Allah. Tèmbhâng sara ghu'-aghu'a ngosa' ra mangkèn, ya Allah. Ghu'-aghu'a dâ' bhârengnga, ya Allah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma'idzin sya'nun yughnih. Ghu'-aghu' ta' bisa katemmon bi' tarètan, kanca, ana', rèng towa. Apa-napa dhâri sangat besar, sya'nun yughnih. Hebat ghu'-aghu' kiamat panèka. Ta' bisa apangghi, moghâ-moghâ, ya Allah. Kalabân barokah hadir ka molod mangkèn èangkat ommat Nabi Muhammad, ya Allah. Ètarèma amal kita, ya Allah. Maso' sowarghâ sadhâjâ Nabi Muhammad, ya Allah. sareng ajunan Nabi Muhammad. Moghâ èako ommat ajunan Nabi Muhammad. Wa adkhilnal jannata bisalamin aminin. Moghâ maso' sowarghâ kalabân salamet, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ajunan sè bellas, ya Allah, dhunnya akhèrat, ya Allah. Jhâ' èyèddhingngaghi abâ' naraka sakalè panèka sè hadir, ya Allah. Moghâ mangkèn panèka sè ibadah, matamba amal shaleh sè parlo ka ajunan, ya Allah. Moghâ-moghâ ta' èseddhing abâ' naraka sakalè, ya Allah. Langsung ka sowarghâ kalabân barqil khatif, ya Allah. Ngèrèng adu'a ponapa sè èkaterro. Idza ijtama'a arba'una illa rajulun shalih. Bilâ apolong 40 wâlin sèttong, ngèrèng kaènto 700 ca'èpon wâlin possa' panèka. Ngèrèng adu'a ka Allah. Mompong bânnya' wâlin samangkèn. Teteka hajat ka Mekah Madinah, ya Allah. Baik umrah maupun haji, ya Allah. Teteka hajat habis ka ajunan, ya Allah. Secepatnya, ya Allah, sekeluarga sadhâjâna, ya Allah. Nyo'on rejekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, ya Allah. Adu'a, adu'a. Napa sè èkaterro pènta ka Allah. Bâng-sèbâng pènta ka Allah. Pakhosyo' panyambhung atèna ka Allah. Ya Allah. Nyangowaghi iman bân Islam mon matè, ya Allah. Ya Allah. Na' poto solihin, solihat, ya Allah. Nyo'on rejekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, ya Allah. Bân teteka hajat ka Mekah Madinah, ya Allah. Bân parèng lancar segala urusan dunia akhirat, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Ajunan bellas, ya Allah, dhunnya akhèrat, ya Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.